Mwanchu murelia ondizi TV ngokwandi bene ase entunda yende entunda ya gatatu ime yomuroberio gwensa kya ase litukoleti chigatatu bose Jumatano tokoba tokumulekera amangana alia abere gakwenekegwa ase chisemi ase emambi ya bono omugeni ito abawikira na chinza cha mapema kigima ke ekyorokerelyo akenene ngani gyari nitibene komulekera amangana yechisemi nabakwenda busangana intwe kerengeri kyao wetera asenchera yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital ensemeria YouTube Ndizi TV News na wetera somtandao ito o www.ndizitv.net awatonyora chinsa emerongo ebere nainye amatuko atano nabere ye wiki sangana intwe kerengeri kyao boy wetera asenamba ito mesmes 0792192834 ase emambi jabono naboigo asencherelia ya WhatsApp totomere ujumbe yao naboigo sangana intwe ase mambi yabono chinga boy kegwaro nikaenda tekobwatia omoroberio bwensa kya ase emambi jabono egatia bange bande tekobwatia ensakya ase mambi jabono wakire buya karibu sana ime yomurobere gwensakia ndiya mano sana ase faida yomureria Ondizi TV tumanyango amalieta ayeningo naboigo nkiombe kieke okobagokorwa amalieta nengorkuwa kefa mumanyi nyamweya kurwa se constituency ya bas egodi ya pa central ekeombe gito igoge korokunga nyomeke elietili minute nga nyoera maji mazuri emenwa kegochi sublocations sublocation nye chikorosi kodi kurunga pa centro osi chikorosi litili kurunga nyomeke ere buyake gima ango chikumureka tore ase ubimane mono alimo koba mo gukora kurende tigatungo turabeka umureria Ondizi TV buya ane mono igoro mangana endera cha kolekana ime yense yaito ya Kenya tobe tokoranga okorobekana kwabere gokoba imense ito ya Kenya ase bwetani chiwiki isato nchera kie ye okorobekana kokwabeire gogo akabose gogo affect ensemeria chisemi mbiya mano sana okorobekana oko kwaretira asara nene nonye munabona abana baitekera bari kwena guchiskuru abana baitomba cyane kasana njira okay enjire ndo amanda mana ya factory chisemi abakonyora umwana utware problem school abakonyora umwana oseri gwe school fees kwanyoranga na bere gase ngusana moiburite konyara kwa access mwana usebana mbali konyara kwa access baibuli babo nande njire na mana ya factory zeito sana especially nonye revenue corrections nonye na bantu baitoli bakore biasara wasenginje ko erwanerera muno manyete abantu baita abange igo bakwerwanira gwetera se amangana yo gwaso akerarituko bona mana nigo konyaranga atangira abantu baito batali gukora kende amanda mana ya factory munabona konyora gusino mo roiro bogoriji umongi nore konyora orenge amangana a delivery okonyanga umongi nare kurose nyamaji ale tose level 6 ga okonyanga njirete yo tari konyara go access nyagitari asengi nyamana manaya so amanda manaya affect ji section chinyingi chito asense ito ya Kenya ntoto koranga nigo amalio kyalio korusia amaliga busechetiagas abeta korutwa ase egatiji skuru engana yabire korokana ngale trobo kongna boigo umworki wo yomukoraswa ngira yokwanira amangana ya nere buye bintu bine bikolekana ane mono gocha skuru mbiya mono moraria ase amalio kyakorutwa ase skuru talibia aina magosa manene ase nyencho eskuru na abana baito bale ene institution ya menene ya serikali ya nebengie ndenene ase serikali epangeti obugima bwa abana ekero konyanga abasikali bangere koruta chiti agasichese skuru aina magosa manene na ndene twale gosaba nonye ne wisare etrineta mangana aywe echunguse manyenga oyole koruta chiti agasichese skuru ningoyo otamanye tinga mabu na abana baroro bagosoma babantu
bono. All right, ere buja kigima kolende kubwatikana nokorobekana uko kwabere gokwene kigwa kwa basaye bakora waneke koligia genzi kolende ngabi kolibinde byabeire biko babwate sia umuraibwense Dr. William Ruto na abaga kubuna ebizara bose abawaziri nabo igo igati yabawaziri babete bakurusi kwa aroro no muwaziri wechisemi Ezekiel Machoko ikera bono nakira bokwanira igoro bakoliri bo muwaziri Ezekiel Machoko. Ase tambo kireke eke president ye mukia kero kineki ya sana kero kineki anta korabia ase ngenjo abagwasiri baitabange igo ba raira segas inche nal korasa balitanga ni before ndara kwana mangana ma Ezekiel Machoko ekera gocha kanyore ke chinsa nandi choko chora abagwasiri bande achore abagwasiri ba kolegasi nabo mai president yite bwa tomokia na nabe ko bange binte bieta gukora lakini tabuga ati bantu bako implement mangana ayaye nale ko na se wo mu waziri to Ezekiel Machoko nababo guri bandare to muno mu gusibi ya sana lakini nintagete kora murusia magoso muno mu waziri tabege tibantu baito tabete mune waziri ekobeka bakenya bonsi amo asa mangana bokole bwa serikali muna bono isekoliria kero omu waziri Matiang'i arenge ministry nabo kwari kungai waziri nera se ministry yeyo ekero yo minto the late Magoha akabeira se ministry nabo kwari kungai waziri na korete gento nero na ninganje koiro rasa mangana yo mu waziri rueto rome musike Matiang'i umade na agerete na bege teleforms chinyinge sana se ministry paka na matemu asoka oroja bana bakora matemu mutinye komerarimo by February matemu asokire ine system abegetengia sana na inde Matiang'i mate na tobekerte binte binge no ino mwana mwiburi omutaka akonyara gasomi omwana kisi skuru by then yarenge skuru yegitachiri lero konya bana babataka abana baba conduct aga akonyoranga bagasomia abana Nairobi school basomia Alliance school kirichinene so Machoko muna beta se ministry oikera bono muna atiririga tinara changes tinara kende kia yabe geta se ministry kego konyo common mwananchi. Ndochinga Klaus Nyakes tuned in as usual. Jiria Kerubo from Manama, Bahrain Kingdom. Imiomoroberi Wensakia Amos Martin watching live from Saudi Arabia. Vincent Menta Kurwarigo Makomo Saint Catherine Kyoge. Aboy gono ari imiomoroberi Wensaki Gatia Bangi Bandet Kutumoroberi Wensaki Ndoche boy go Kennedy December watching live. How are you this morning? Frida Job and Abigail. We are doing well. Kennedy December nerisha biketo lina kurwa senseri ya ngumbu omuchie o Minnesota andete kubatu moroberio obwensakia nigati abantu baraba somu asego ni matenga nago kerete igoro yengana tolete kumulekera erengete chisemi ase engane kwabe kwaneranga igoro yumu waziri Matiang'i twabeta koranga abasaye ase mitandao bako tebanga ntotaite Matiang'i niwe ase ewizara ose aso igwe ase kamati yaba waziri bomuraibwense Dr. William Ruto ngakiko bakwanire ngane yenga abasaye bachakirite banga Dr. Matiang'i ntukuganetie ngakera kwanire ngane akero kuri gwa mu waziri Matiang'i tari toko mwigara singe njaro mugusi but Matiang'i na kolegasi ase serikali ya itete Matiang'i nonya na sensemo ya security alifanya kazi na mangana mnaona onyorete alisababu ya kabere ya karwaniria abantu ga Northeastern Mandera Matiang'i alifanya kazi mpaka usalama ikaba Kenya yeye Matiang'i narekana yani narekana kwa chumura se Kenya ngano murai oisaine orabe no president bwense so asa mangana ya basae muna bago dainga Matiang'i tigaira ne gocha aigwe ministry na nje naonde maga ya basengenjo na ranga Matiang'i na arusi Kenya asa tambe sana akanyebeke kiwango paka rwani tukaranga maene oburai na obureiga asa bagwasiri bakarte gasi bale industry no musike Matiang'i na njira bonone magasa mwana yabasaye yorochinga nenchikonyali kana boli nenje to atokoranga obubisa bwabo ko bagatio murai wense Dr. William Ruto na bogo Matiang'i inje muna manyeta mangana siasa igo manyete ngabo bisa tibo iyo obo bisa ni gobora benga kiria abantu bakori kichikura ali ratoke bago batari gochiamo batayi kana se mese yemo lakini wansi bogambi bwachire omurayi omuya wansi borayi bwachire igakora ngiria abarayi bonse byo baikara sise egere baba nge serikali igo muna manyete president yito Dr. William Ruto
etenkora lere kango kwana bali na Raila Amolo Odinga ngikira gerta kwana Matiang'i so onye Dr. William Ruto tagete anyole serikali ya yetu ale pillars chinkong wekabe ke Matiang'i me all right ere buya kigima askole naga nituramulikira boiko ase sector y'echisemi nigo mwaziri akorusiwa chingaki goikira bono aborokiwa ba JSS bali getiko chikoliko bose be school elia ya secondary yoboroso se junior secondary bali gochikolikwa nabo igo goikira bono iga kuibona na nkora baroro anene mono igoro ase grade 9 yebona takobera se grade kiande kebona takobera nakira be ukwanira anene mono maiga yokoruswa ku mwaziri ngayinga ne yego tobeka anene mono aso wikira ni umuroberi yo OCBC amangana ya CBC na amangana ataratwara mwareke oro muronge oranyale goteba nga CBC ni gairoji magega ngoro jito goteba nga junior secondary abana ba grade 6 yani ba grade 7 batakire kwa na secondary lakini secondary naende bono abana ba grade 7 yabu na bale primary baletira amangana grade 8 grade 9 so tinaranga mikakati nebekira samangana ya CPC abana ba grade 7 8 9 buya korekana ngai bakogenda guchi so nari gocha gusabanya ndiye serikali yari konyara tiyagende ebeke chinsa chinyinga samangana ya gisemi especially asabana bebirasi samangana CPC eger torobora buchi mutu bona boranyo nani mambe ugo kyonyara bagatanga abana ba grade 9 nandi bali meni primary so serikali tirato abo arabu amangana ya CPC oranyale kwa resa abantu se kolende karo kulinga ase e budget yabete bose muswado bete ukoyeliwa obose korusigwa numura iwense Dr. Milton Chibesa chukolika aborokigwa ba junior secondary no chialenge na boigo ngazo kuye kyombe kelia kyane kigotebanga ntora gubesa Chibesa chabete kubutoro kurwa sector ichisemi nkira bekwanira anene mono igoro yengane no yangu muswado bete kurusu aba Chibesa uro chikenya ne bwati Chibesa chise ne chira chukolika aborokigwa ba junior secondary inche madenga Kenya nensente nengu chena wa madenga Kenya nensente nengu ekarongoligira linje ko bwane because ise kolire ibintu bigokolekana Kenya ga especially mnaona ba waziri yani abantu abana nase serikali chineji besa bagutumika mbora rende twanyakonyora montonde program ende yakwambire ngabesa njiyo asamangana ye aya yeji basa chabe gitwa samangana yo sechi basa choko bekwa saba abalimu abali kolikwa abalimu ana barekiri kolikwa because nabantu basomire nainde still into trojibon twachakira komenta CBC nga junior secondary so nitaita bali kwa bangi because izo kuli mna school chinyinge nabokwana kwa school ile ebwata bana wa junior secondary etabwati balimu ende bwate babere ende bwate batatu ekibono asamana yejisemyo koranga na disturbance rock kidogo so Kenya nensente nengu yando kitaite bangu boronge management taita korwendonge asamana ichibesa abantu bakobekwe ministry kwanya omuntu akobeke ensa eji million ibere kwanya omuntu gakwa gwala wensi chi billion chibesa unaona ngwaro je president ya kwanda America abantu bakorora mikanga utumekire budget ile koro sana ulinde ndagere too expensive so chibesa muna chire kitata chire tu chiagwa abana babe balimu abaliku Kenya itoko genderera sector na se Kenya era ekogera Kenya kuruku Kenya na nejiseni all right ere buyake gima askuni tura tuko kumurekera igoro yechisemi cyumwana umutaka ngakiro cyo wikira bono umwana umutaka nabo ateri bagali abene anemono asichisemi cya Kenya musike Matiang'i na ateri bagali umwana umutaka nanda kalibeka bya na harimuna kanya na resire kalentu alikonyora ibaga kisi skuruga nere skuru yeto yangaga kara fisi ngwar konyara gwakana lakini karo Matiang'i acha kalevora isigenteke akabeka jibasa efi ere boronge eyi yakunita bako muntu talikonyara lakini akero kurigeri bono no ine president ekero yasoete obugambi bono yabegete mikakati y'abantu abataka na abana chintakana yani abantu ababalinse agatanga abana aba bagoijulia naruite scholarship abana bagoijulia bakanda university yake Mitangani ekibakora kekababia lakini nari gosabaiga utakachise michigenda n'abantu abaikere president basa kudisturb gento kelia kelikia magana ali elpi y'abana babataka na bari gutiga nande babeke mikakati roliyo kuligera linaki omwana oyo wa president
ngaki akaramba bwate leadership yawe jakirite ground report la recommendation ikukurwa saba chibunga omwana oyo ge kwangu kya yekere BCD so that ba consider banta bamono because you asanji kola tegento nchiro igo omwana omutakana utatali ri muno kobwa abantu abande ba abantu abakonyanga omuntu ne waziri na nero kwa kujibaza cyo abana basomera na nete tekote balende nga asama ngana yo yabana bataka munabono chiwe asanjiro oleche konyora chiko cha CDF munabono ngora rumfano bo mujumbe oitobiri mujumbe gwe constituency yane yabo wasi igo nkoranga asa abana babako ande university na abana beach college na abana beach polytechnic wa chumura ongoranga ko baji besabya na ande gesa 2017 tikange beke bya igo ndoje munabono se Italia abana baito bachaka gosoma bya muneta kabere kurumaiga nando matinga kinero ngwana bono mugwasiri matiangi ale ngororo naho bachite bakarita jibesalera abana bakoye kubuya igo mo bachumbe bale ko munobiri unaona ko nyomwana ka kujiri bukomi se Italia nando mate basine ntambere tera butorwero abana bale ko gwinyencheri tonyoro mugwimerere nere ngorwale nyencheyo tonyore abana ngorwale nyenche kabireyo tonyore president ngojere yara nere scholarship tonyore ministry ngojere yapa mujibasa kujasa chiskuru kano namangana kano nijibako apa achale madijibasa njiro aba ministry era eskuru ekano nyana magacho skuru ekine igo njendo jenga gotaka to improve chisemi cheito chikero monto mutaka basically unaona mongi na doli saburi lietali manya kantendo nya toto tina rabasa je biya timati ngosemba takali ko ewa tina rabia chigo kamwe ground ngakine na rocho mongi na orueto mongi na chana tiongera nero koleta application ya ndo apply form abanga pick up cha somba form lakini finally gene gya koragendo nkiacha igonda te koteba ngonye diari kunyari kana serikali nene yari kolili office yo mugwimena lab onye ne jibe asajiteyo jibe pumped muna jire office ya bajumbe aba na barau bae gubo toko genda office yo mugabana gubo chidra saba MCA na gente kaba MCA bako ngasiringi nga 3 million backward omwana mana kwa kujiri bubere kene gento kitagwana tikobabo iye tagete jibasa jibe kwa county omwana ka una siringeli 8 siringeli 10 yagera omwana owakane fisiri magakweba bakibona morali tigango bole siringeli 2 omwana agasoma Mombasa ngaki no chekina kiko ka Mombasa bono okonya ko bagoso ko ande ngakibona iraike na 2000 so ejine jibasa chinga sana tate kwa pili asaba gabana bonse kenyingima onye kalinge flat rate na baba ile 3 million let them complain chibe kuchibeke wange kiya yani nyendie serikali yari kwanje yari kubeka chinguru cyabo chons chibe kwase chisemi so that na litora nyale ko nyora ji product chingiya litora chisemi kule to tikalete asingane kegera kwa bire ko yareta ngane ye irengete anene mono igoro yoko enanua wechi basari yakonyoranga ime yechibunge au na boiko no enase chi serikali chi county wetera saba MCA nigo okonyoranga nigo abarai baligeti ko isanike abantu bonsi baba bago apply asenge njo bonsi naba ki kurata bangati atoba munyolere gento ke kiru montanyore ayoro chinga nege tambokero ekia ase batari kulilia aso we manda mono igore abana bakura chinga seri kwenyara biya mono sana sali bolili manyete ase kende yons ebire ngambira ebire ligwe ase munabona kero bayiri chwe asechi ebire ngambira batate kuligereri baralinga jibasto ko ni milioni 3 for example munabona ichachete baralinga milioni 3 mbara bya batate kora konya mono because ase world level world nasa kasana omo MCA na manyeta abantu bale babwenete kwa kujibesa munabona ndate ko teba ngise gwetabuya ase chigwondi nabo konyanga abantu bachandegete mbanya kanyona bese mbali kuikera iko konyanga na none chiribwe chibera abantu bakonyora naba nande bale abantu bali biya so nje nale ko teba iga chiribwe milioni 3 oba cyale ko bali kurigere umunaso muntu mutaka pi omwere abana bacintakana pi na abana mbara bakonyora batabugati bayiboli bonsi nga mwesiketa nyometu abo bakoro kwa abana bakoro kungebere ndane batabugati minisi yo kwande school abanda bali kurariyelwa abanda abande bakonyara banga balemi omato omu MCA ko somo jumbe gakondo rujibesa ngati garu aruranda mwamwe abanda banyoleli bwelibu
asenge njo ngarosi chikura batiriri turarosi kule chibuya turatiga mangana yekura turarigiringa ki amana to assist because otonera abantu jiri bubere omuntu efisi ni gabwa 10,000 ni muntu yo chandegete kosekero kentanya already orojengura kiji bona kwa rosi tasu wako nyoranga most nona ba MC abange bakogenda gitamu chingasi chigoti cyabo asenge njo ngambali ko korage ntuke gutachi ground mate muna bona njondine omuntu ole semono abantu abange bagochanga yaraga mugambe nakonyete kwanyanga kwa rosi kuyagachire biya Okay. Monchimweleze TV ndo chenga boigo Dominic Bosire autabanga from Nairobi following Vincent B. Kerry from Gesere following Amoroberi Wensakia Ase Emambi ya Abono na boigo tang rango barabia bandrete boigo kubuatia Amoroberi Wensakia Ase Emambi ya Abono wetera astinchira au chiekere rondo chenga Dennis Kerandi aka Omosoli ubwege susu niganda tukubati Moroberi Wensakia kurua Ase County area ya Nairobi kurua Nyangusu umwigo boba kinami na mama watoto Faith Tunda ndani ijo Moroberi Wensakia imambia ya Abono mwanchi mwirere undizi tipuna naika watabinga na bakwenda tubuati ya wetera asom tandao oito Facebook Ndizi TV News Digital Sense Media ya YouTube Ndizi TV News na wetera sumtandaito www.ndizitv.net ase emambi ya bono sangana intoboye igo wetera ase namba ito ya SMS 0792 192 ase nchira ya bene boigo tobe tokoranga amunchulio nara ndate kokolekana ase chinsemo au anemono ime yorogongo rwagusia tokoranga kreskuru wonelige tukutwara boarding konyoranga no ni chiskuru chiria chianka chigo chitige twara boarding na ndo konyoranga ekero abana baikire bose form 4 abatabinga ko ikobe boda bose to wanchirwa ase skuru nakyo rochinga ingane ekoba gekwirera bose ku affect chisemi cy'umwana uri umutaka bia mano sana nandigira gi affect ya bataka mano igo konyoranga umwana nale mathi skuru je biko chilevo na wale skuru ekorkwera mbe lianga ene skuru abe buli bagaje talia ekonya abantu bali bege chichima ali batali konyara kwa mana konyange skuru ye kire abe kirunga bono boarding ne libu 30 omonto lyo motaka tali konyara libu 30 yeji kwanyanga omwana oyo teli tali kogenda aya kwanyorange class kebe boarding in form 4 ose babe kiringe skuru engima igakabe boarding ase bali bakonyara gwanja kwanyoranga bone genteke nonye nabana bandi kyangere ko basa nona abana bangaini okonyanga omonto security design kwanyanga abana libaga soka saa 10 abakonyo mwana bwe boarding sobe kale ukaruetale ugaje do boda osokire ne timweli kwagana kwanyanga uchire gukora kero kendo busali bwabeire kwanyoronyo rirunga no yo mobole gukora busali so nje nare goteba iga onye skuru tata korosi koroko gukora boarding tiga serikali iru guideline na hand to specify because kuna bego chake boarding etabwati veni structures etabwati facilities kwanyoranga abana igebwata abana bamurana abana baiseke imabono means yo bamenyo ni gerenkom skuru yalkuru serikali yalkuru guideline etebe nga skuru getene rotorojira nyalkoba boarding yekobe boarding tatonye kebe munabono ebe yabamura yende tutayetebe boarding muno gega ni gekobe skuru yaba iseke yani yarolekana skuru yaba assessed aso wenge skuru yaba assessed skuru ngorango practice kire amangana ya boarding kwanyoranga abana niko bakurwara mono amarure ni garasa abana mono yani gendege ku affect abana sana ana bona kerebo mono asenge njo boarding facilities injiri into standard igolende inchendo jengambi ya serikali ya monte na hande yaru recommendation na nyamba bali batako practice tiga serikali yaru recommendation yaba what they are supposed to the requirements ba commit then aba igole batu na boarding ere buya kigima ase ensemu yende ndatokoranga aboroki abanene balia aboroki abanene bechi skuru au chenga kibatu ari karo ase umuchiolia omumbasa mbaba tawatebanga
kuchakire tamwene ntoro chinga singincho ndo chinga bugima bwagi beire bakonga nabo igo serikali abire kubutora chipesa kwenda na gocha skulu chiria chichi secondary no chinga na tora to comment school fees akira bego tebenga ninga kirachi kwenda kinga ya beire kikwafita bana barabataka andi ninge tambo kire kia comment school fees singincho boigo tebanga serikali kiri chipesa ngitora korwa igonda te kote bagi kire tambo kire kebe principals te ba comment school fees school fees na serikali kure guideline muna wanenga kiyo musike Mwai Kibaki abantu bale kusoma bosa muno uruaru abantu bale kusoma bosa abana bale kuri justice basa cyarangi azisukuri cyaka kwaida serikali yale kuri siringi 1012 almost there asicharambeji yaro siringi 1022 asije jiskuru chinene bono mate skuru na serikali na serikali nerene ne kuambase skuru nja believe nga amangana ya comment fees akaba maya because to is comment na fees na turana list wakabere kale igora ndi turatura majara mangeka because abantu tubwate 3/4 ya bakenya na bataka abo tako boko na kusibiku muna masomo abana bako na kwande skuru igore ndi njina aliko basabanga our principals mba take step yo comment school fees tige ministry yoka eteki church barabonye barengo mu migubu gabeire tige bali report just ministry ministry act ere buja kigima ase ekero kulinga chiskuru au ime yorogongo rwagusi anemono tora mulike chiskuru chiria chekenyoro orochenga chiskuru chiria chiabere chiwikira asa abana bakutwara libagalia bene asoko soma buja kero kuliria magacho na boigo inamba busumu baro bwa borokia bakosomia abana bali ase chiskuru cheto chinyinge njibwate kasoro y'abalimu konyorange namba y'abalimu barabake na ende chiskuru cheto chianga emechande koboro emenene nonye n'abalimu abanene abange mbaliko twara moyo timanyi tinga sababu nereri lakini mbaliko twara moyo buya okubeka abana baito buya igore natate kote bangonye ndi yaliko nyarikana skuru cheto chianga na chichiri cha muhimu because ine skuru mwana akuru mwabaiga ogende skuru ya muhimu sana abantu bali abanne baroro bale gwanja ba onyana abalimu ba miseti mwalimu omwana omwadite mu principal na bako yande ministry ya saba balimu onyana amangana ya magacha atwalire problem ta kuliko jese ministry CDF ngorwere chibesa asa amangana ya magacha ye skuru mangana ya magacha ye choche emergency imanye tinchi ndoje nga skuru ne na ndabona asama tukaya bono ase Kenya yabona ase nkale binte byarenge lakini arebi lero Kenya jibesa jire CDF offices yebwata chibesa ministry yanye nebwata chikrandi ekokonye skuru ya kora magacho so igona aliko sabanga ise konyole skuru etabwati ogwekira nikwe birasi kwa magacho iye minute ngo mwalimu yo mona tara manyanga ngia bwana takora skuru iyo bono Okay, to we go mate chisemi nchiaba chigo ensemo chisemi gatera se serikali nene nensemo nero chisemi bagikwira na ase chisku abose ase chiserikali chichi county tora mulikirango ase nsemelia ya boro kigwaba ECD bose aboro kyaba ECD nkiro chinga ime county ya Kishitoga ndrete anemono ase kumulikira amaganio ya boro kyo bali ba ECD igonko ambakoranga asokora kwane muno muntu abalimu aba ECD mbajandikite sana omwalimu ECD akolega asiene ne yo gukumia egasi yo gukumia se Kenya yi yani akomiri omwana omokorera kire service leta kire lakini ogwakano chibesa chimbe sana naende banta bamba konyanga bange mbagati maruba permanent nari korasa baigalitanga ningonye ndi serikali ya county yale gwanja ekonere baligete eyale korararigeria banta baibaligeria gasi bakora. In fact muna wana monto clean ma county offices monto kwa busaiga igakuri musara ili sarasini ili 50 lakini yaro mwalimu olia okoro technical knowledge go jaso mwana omwana ochobega bana ya Kisii county ngakore siringi 8 na ndali permanent general go sabange mikakati be kwase emeronga sabalimu aba ECD banyole umusaro muyali tangani pamanya koroseligwa working place ebirasi bya bana na biro birasi kubya burunge egere inere base bono ya masomo matekero kwa na masomo Kenya nasali go kwanera nasa nere go chabaka yaba
yabegente kenene igorende bari mwabutika ba considered na inde masingira barunga asa abana bagosomera mbiyari ngikemesetio na inde bari bari batete bakori kuno ne semina kirengaki asengenje bakori gasiere nene batete bakori ku meetings ba refuse jabonga what are the challenges because in Montevi igo biko gana biribike babi necha bakabaja baba bantaba nene weka nsemo ende ni chiskuru cyo Burundi ekerokoregeria chiskuru cyo Burundi me yorogongo wagusichi abere chigo ikirekerengo chibenete koba anamono ase okone kinga chiabere chiko egwe bintu bwenrete serikali yakora byaro asa mangana muna ono ase chiskuru cyo Burundi una wane skuru yo Burundi nerere ngagaria skuru nerere garia maske yere maske east yo Burundi orogari ne skuru erengi sana ne bwate yani bwate all equipments serikali bambetie bintororo bono nintu turabe muna baibuli kutaira abana basome skuru yetu muna wana ya Kisii National Polytechnic iga ne skuru bwate keregento nintu muna bamenyi basaya turaferi ntoira abana oro basome na ndo manyeterero moralie omanyenga lero gisemi cyabere bya sana lero tuli komata ngagiriri kikwanyora se amasomo naboko nyono negiriri kiyese kiri ando bagusilikia lakini nabo kerosia ujakorosi ne estima muneye ogorosi estima muneye bori kwajakori musaro ule igoro na ndo mathe Burundi obono boko konya sana umwana akanda a degree 4 years osondo bunyagitari 6 years lakini umwana obwate grade yake kogenda Kisii National Polytechnic gangumbu kwanyora after 2 years yukorire amangana estima na plumbing ochire gabona ujakire kuri kibesa immediately or you after 4 years igakona ndati kora beresi ko ngaka nyumwaka oya chakora gendoki acha kuliko so eyenere section bono abayibuli bebete ere magere ngiya sana na teyo abayibuli twalenge igoro ngabatetika kwa nyumwana ngonyorere nyore B+ nyore C+ ngana mo ko iriatira ngire noneke kia because ekebona sekenya yakire level yaye nabo kego kini kupaka nandi yache kiabera nandi kiabegire dia kenene igorende ine re advice yana na abayibuli ngabana bo Burundi nabo atayete ko shukulikira mona sengenje serikane pambitie bintu asechisemo ao asechiskuri chibekire naone skuri yetu ya keroka skuri yetu ya Kenya skuri muna nate bane yeto ya gane chine njiro ronta ntabale boniga abana mbarora nyorenga babeire bako sirio busemeria mari ko nyore grade kirenze wonu wakwanira abayibuli kwanira anga abana aba ane mono bali bataba gwikirania grade kiri bomunete konyora muna bono inje muno monto yomo na nyorte ke grade kiri yegia bwenete kyali kongire university patina agete sabu nganyoranga no ono njitiga ngende ko sio bontereba ngagenda staff training igarugoro nona akorta mangana nayo bontereba nara akorta no matatu para igonda te gotebanga obugima bwo muntu no muntu ko bachoka ya no muntu kwebeka setres obwenda ko bo muntu nonyora grade kende gionsi ayege nangana ekwali getai muntu ndo kulikirete ngakira nyore grade cha ko bota ngokulikirete ko botera kesa manya ngakigete kinjari na no manyete se kwagwirete no madenga mormogete na orokera tengachega so what is there na no kuri alternative B na reyo serikali yabekire ebifa ase chiskuru cheto chibo Burundi bono ni goko gendo itobe kabenda itobo mwagaji na bono njengoranga bantu baito bana babagaji ekora bachi Burundi to bwata chinyinge inji bwata certificate ya korwa sensemo yo bwagaji wese ko to certificate korwa sensemo yo bwagaji inka ali bono ekero chiskuru chikwagaji unabona yitwa gatebrenga serikali to ajiwesa chikwagajire birasi iko konyanga nayo mu Burundi obwata masakara iko okokora tenda kwaegwe gasi muno mu engineer wachaka gwatene gasi ye ejineji bya soko nyora chinyinge sana so abantu baito igento gete ko no gosombi kumono isemina jikoru unabona county government roje gende granda county government amangana ye Burundi obwe binyora hali nabona ariko tebanga county government yito nabo yabwene terosi egento gete muna public participation tu kuna gasomia abantu naki ntobegete skuru asegete esa babu tobegete ni gasomia kene na kigotokari neke kigotoka skuru gete so that abantu baito bamanye because abantu bali batamanyeti mangana ya skuru chirinjika bwata na mangana ale maya muna ina atebire
ere buya kigima mwanchu murelia Ondizi TV nigo twendete gusanga nere Mr. Kefa Nyamwe yamumanyi uyu bwende tutumanyia amange anene muno igoro yamangana alia alengetitisemia stobe tukwanira amange kulende nabo gusanga nintwekerengeri kyawetera asomtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital Asense Media ya YouTube Ndizi TV News awetera somtandao ito www.ndizitv.net asto orabego sanga nintwekerengeri kyabo nabo igo wetera asentera area ya SMS 0792192834 sanga nintwe ase imambia yabona abuno turati ochira asumutimoko oromoke kolende tokwirana ntobe tokumanya amanga nawe gosanga nomogene ito ase imambi yabono tobasa gosuka tobasa konyegera Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira umurubiryo bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangira chinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Omwana bwembe bagatebyo omwana bwenguko ngaye omuntu okoro kwa mwenyevi abare koro kwa umugusi naende no omanyete naende atwale koranga nabare gokwana na Nyasaye omwachingu okorege into kyarorekana asa abantu bonse omunyivi omureti chingige na no yorenge kwebirayi abantu bari kwiba cyombe cyabagaka batugite mbari gusuka bagende cyarenga ari wakanwese gitarengo utege ntaraka unichinyama ngore ne byare waka kende cyarenge ndonyore ko hewa yare ko gusemoli munare koteba noyo nere bwichingi nabare ko gare guchireta ereta ari gusabwa abantu mbare ko musaba ngatorete chingi ni chinge chiche munabona kurwa ebyo biri moko lirora kachi kuri biyo yoba ale mangaye mwana bwenguka gatebyo Kisii Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno kori ngoru wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo bo igongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatya NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boygo Star Discovery Insurance nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara nestejene ye Kigali egoroba entangani asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764 Kisii Family Medical Center, your health our responsibility.
y'umwanju w'egetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitera senjera y'umutandao ya www.ndizitv.net iri guturigiriria na bwigo usonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonja gwitera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'umugusi. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibi katibintu binde asiri guri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyakante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima asirigurire insekegima. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Umurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure nakobeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omwanchu muliriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwanso bw'omugusi. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga
tutebe abantu abanene boka gusinone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro iyobo chenu obwo mobero ekoro breast cancer screening inabo omuntu akakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara boko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora imirimo iri kwango kora umwana ataraike emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ebintu biri abareri b'umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri juma 3 chinsa isanu na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingikero chomugusi Nyangwezo ni ngenda tingokora nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kera ritukuri alamisi enseye monenusu ya maragoba ekinenchi ngekero chomugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa aziteyo nobori oreri na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna kukwererega obunobukano obukano bungu agatumekire engagi nyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni morogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo ne chumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiego chigocha kila rituko lia aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberi yo kwera nomoiroroye rituko ria ijuma chinsa isanu nemo chiamugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV ngukwali nebene ase entunda yende entunda ya mwelio ime yumoroberio bwensakia ase mambi yabono kili tukoleti chigatato ni gotokubundikira amangana arengeche chisemi naende enchira ya bene niyo kumurekera chisemi nabo yokobeka na borongie buna omogusi no koleta abamanyi nababwatani anemono ase sector area chisemi ase mambi yabono tore nere Mr. Kefa Nyamweya yutoendete kumurekera amange anemono alia arengete
chisemi na boigo enchera tobona tokwana kinga ngokini tore ekerengo gichisemi nawe kuru ugusira guchiasa abana balia batali kwenyara ime na isiko yorogongo rwagusi nabo ugusangana intugwetera asomtandao oito Facebook Ndizi TV News Digital ensemeria ya YouTube Ndizi TV News na wetera asenchera yo mtandao o www.ndizitv.net asosangana intwe asechinsa emerongo ebere na inyama tuko atano nebere wiki asokobwate meroberio yonsi buna ego chera ase enchera ya bene namba yetu SMS 0792192834 ase imambi yabono sangana intwe nakole bene ase ntunda yende ime yomoroberio kwinsakya kogo chaka nkwaba gotumanya asokorwa ase faide muriria Unduzi TV nabo twatorera ekyombe kikino kikorukwa nabo igo orato chakerianga mwaka kyoyo mwabete mugo chaka mbiya mono ekyombe gitege korukunga nyomeke educational self help group tuage chagete 2022 September ngakiyo wana wale kwenda university ya wao nechi college ya wao ngike bete ko basuguma bene go chakya ekyombeke ekyombeke kurumaga abana ngo itabale ngamatemu kwanyanga bokongo kwenge wijibesa nabo none abantu bali kurangiri baje basupport abana lakini mbale gocha baisani kerengo kya ya fees inere sababu atomanya ngo goikira bono abana kamati mbalenga barose abantu mbalenga babiri bagosase kyombeke ekyombeke tekebwate current members bara abantu 160 na inde bonsi bakurwa se ward ya Bas Central kire nyumba ya Bas Central na inde nonye leadership na betete kire nyumba yetu ya Bas Central lakini nje mwa chairman okay ere buyakima goikera bono iga abana mbalenga mwabere mu gosira gose kubwaterana kwana kinga bachire chiskuru abana tuasirire kuru 2020 goikarero asa abana bonse kwa chumura na abana 300 manye dunya sa na koramaya asege wodi yetu ya Bas Central abana bagaeta nagiye koranganje to mu waziri Matiang'i kurumaga abana mbagaitire abana bagaeta lero kero mujibo mugaka ase Bas Central yokonyanga edigri nero kero mujibo mugaka so lende ekerto ko burkana beach college ere buya kigema tumanyango ngosira kyoko mugo cha mwaba mukorogo cha saboro kigwaba baitire buya ono intwekera abana baitire munantu abana jama bekeombe kurumaga tro chintu akarole challenges cyane koba nabokonyoro omwana wetire suno bo moiseke moiseke ole nyomba omoiseke ona bera tukitari konyara nabora nyoro omwana weta no omwana onyomire omongina nyomire lakini akitenere kwanyoranga bana bambali gotambu buya kwanyora omwana wetire kero kende barabataka sana nakomate ngomo asomo chiro motaka bantu mbali gotwara interest na bantu bantu banjire koria se mecheri ebete bono ntuto karoranga asingenja abantu baita bange bakorakana bago float muno tigato chake genteke negenteke twage chagete ekero na nyorita libaga mochumbe ubwe constituency itobiri ambe kiro bisi yaye na ndende se moye yokoriria mwana ijipaseli echi nkanyora nga ijipaseli seito bana mbali konyora buya ne reason ping ne yenga ntobwati bana ngakiye ntu abwata bana bale kwanda chikora chitwate muna wono polytechnic ngacha nkarange gendeke bono ko katolienjira to chamo to chako beka bantamo to chako ba support to abakwanda na ndo wa support ngacha ngarangeria abantu bakeigo ekyombeke bwata abantu balikire be serikali aba pastor mbaro aba limimbaro ego ke bwata abantu China Jones tugabura ninga kitoko legendeke tugatanga tugakora experiment ya samo aso mwana arenge olenge kerentane go jaso muchioyu
lakini okorire oetire buya ori gocha Kisii University so ekaturasimbisa tugachamo tuga provide kurukira goikaransa ekerogo estoka bere shedi tutokorosi ekitogo tumike public address into twerwete paka tugenshuwa ngo mwana twa support free ochirega Kisii University bona acha koro mutinyukane kurwa buto gatenga mwana ochakira nturi ko bwatukana bona gochakira to kuri system tukagenda tugaikaransa hasi tukasaba mu MC orengo by then tukamusaba ofisi ya ordinary asa ofisi yo mu MC engi ya sana agatoa ofisi tukachakira tukakora bachori bwa barai tukatea what we do we must do gento ekorunga savings savings ine kuna kutubeka tunyako in touch until tweka twanyara nane ngigire abana baitire so rende nabutoko twaliko nakora savings yeyu na ande wono gwikire yatokonya no nera kero mwana ituko twanyara ngwaitire goso mwana ni skuru akale kero kende gasi ya mulimeire wetira kabasa kana butoko rusiaria twamutomera ko bintu biaye igore ndogo chakwe genteke base kana senye tworo chenga abantu abange bachayire bobe tukoranga tigato chamo egena turakonya abana aba na ende muna tuage chagete sandire bwateliberera inde na sana samana isem eyon okay nagani kumanyanga aboigo asugusira maitemba bakuru gusira ase bintu byo mwana gutumika bali bakuru gusira ase konyoranga ni school fees inda manyanga ekero mwachiramo gusira abana aba ngusira ke kumukuru ngai mo gusira maka moyira intu bona kero twa nyorengo muna bona igorasi twarenge igoro ntwarenga soyo moito obwata otagetasirwe ngencheyo ntoli gusira bintu egento togosira complete paka twarango mwana uchire school ngoja twali nonya nabasani twabekamo twakara muna musio kama chango twakara muna musio kama chango tonya twali siri capital wana muna inje muna member bweke ombeki ngoli gisiringi 400 ose 500 according to situation muna kala kanere twali nabasani baitu twali naba area leaders yabaiga kwanyoranga twa support rio omwana byo chire school so muna wana swale ngeigoro abo twakarte gasengia mwana uchakana kasomera lichiko ndo chenga wana problem tejo ya santu nyanta chingia okay mwana oyo akero moko mosoi emoko mosoi mwa mutigera bose moko mosomi bakokore school indwe karatu abekiro mwana school omoibuli otokomara toso ase kiombe gitu bono gana otole moja kwa moja na komanyira ane mnanda obisi yo muchumbali abana banande bono ombale ndete bono mbwate list yabo manyite kurwe ward yane imbwata abana babwate problem igonkana ne bali mu chume na motenga omwana oyo ekiwango kya yeneke kwanyara ngobasire paka bakolse na ase support chibono chinge nyomba na chintogo support bono muneke ombe lakini once hata jireme support bono jirane chinyinge serikali ibegeta abana bakonyerwa ere buyake ngima yateto abeto koranga asense muyendekere bimbe bnebigo chaka bose ogosira gokurwe nkonyorerenga obokungo chobuli bwaba ane mono aso kumanyanga ningo gwenete gosiro nchira kimoko bomugo tumeka ni kumanyanga oyu mwasira nero gwendete gosiro intubono asenyenjo tobwata abantu bechi category chose tuwa rostie kiombe bono kibwate abalikwa abalemi abantu bechi type chose barase kiombe gitu entuntu liko nako pagwa iko to muna bono to muna matemwa ga sokaiga we take a list oro pa central round tangase ko bigwa chikanisa onde bwa simwana tete airelita moseka lito ekera banda abaletira marieta yo asoire e committee karansa ya rubelia se ga bono to konya bali bwa interest yo mochango bali bati basiru ne kiombeke na bane barakonya bana batete lakini batati gento ke benya batati yo mochango so bono ga bali batakete bali balese bona no to kubanyorera bono tuaba keche kitatwe okay ere buyaki manko nyororenga abana mbali bagosiro kurende baba wikirangira batwara kitabichinga wago tiriho yayiga ntamanyenga ngakimukubwate kiseme cyo umwana umamanyanga umwana no to muirete school matira ngonyoranga namona abana abaite kwanda university mbaro konyoranga ni mwanda tegwa kane school lakini umwana ategete school kale ngakimukubwati umwana umamanyanga ento motomeda chikosoma buri kiseme chinanda te buri ko kiseme chibuja bune bwendrete ntubona seke ombe muna bono akerto kwanda kusiro umwana otoko nya details cyo mwana Jones itangani muna akorata matemo na sako genda nikya kujikosomera namba ibere omwibo no arase kiombe namba isato
o ase nyo bono turamo ngonya tole komonta kero mwana muna progress ya yagendrete muna bono bwango gantu atagete nga tokoro mugutano monene wa banafunzi bonse pi bali bagendete eskuru bali bagendete bana bali university college baji chiturangirio omo area MB no mo MCA baja se kwadi Italia baraba kwanira and we thank God ya sengi nyundu nyakanyara case kia mwana tuatomire kero kendo chire otigere njira iye kine is a challenge but ya sentu nturanye meet tuatake atagete korekana aso mwana kirali ko kurwe school mnabona kero bakorire konya bakaka baje bekaransia bana baje ko bakyo baje but ekero to koro mujango manyete omwana go chobororo bantu bagwa mabaka kapsa baru amangana mbaji kiretie kolekyo na handi tukatume ko mugambi bwa sai by then akabwata banda bwa kabaibo ko amangana yu akaero mwana yisire ko school ere buya kigima ase kwa bete banga muri gitiko cy'gutwara umuyego koreta amo abaroki wa bonse mu baba ukwanira ko gutatike ngani ncera kiye moko ba mugo semi abana abo mayatase ngenje karo bakogenda si school kiri kiya igoro university ntibwata mangana mangi mubwate ncirende iga mukora bakwanira litangane bataragenda elinde ko batebinga mutachaga iga mutachiga bune bwenda tega enjira ya meito bwate munabona karto kogenda mu membo ito karto chiko banga mangana aya enkwenshu atole ngomwana wa present tuwa kero monto aguri bago mwaresa oeresu obuya bole university no bwebura se university ande kina kereri bagari nene no nyendirie karo gusangeli gokoba tali umuziki okoko bekwa chingwana libaga chiri chingwana nguru guchire ada no na masabo ngokorware karto kuchako muyego yo mato kuchaka na masabo iri to kuchaka kurunse mubasta bwe station yagoja otosabera usabera no mwana twamana kuchake gendeke omwana ngwa bara mawaidaro mawaidanga yagubare aenderende we hope for the best ere buya igoro asama tukonsi ni gotogotemeria amangana abe gakoba amaya korendi kwikaturige cinchira choko banga chokurigelinga nkugaya natore igati ya yalia agocha tumanyia ngo gwetera asumuruguriyo makonke mwabire mu gwetera wikira bono iyo amakonto gwetera mune kiombe challenge bonto kujitwanya na mune kiombe igokonyora muna bono akertoko genda omuchibo mondo na batoko no muchibo mondo kwanyanga family tigo cooperate tutageti kero kenda asa yo singenjare bobe yani singenja sa yo arataka kwanya kero kenda family tigo taka ko ocheto bugatesi egerto beke mesingi isaine aso omwana ko genda school ne challenge to konyora abantu barokonyora bakurana ne kiumba magena muna bono okonyora turujimna wono ekiombe kibwate mix yabangina nabagaka bona bokoro nabo bande bali jinsa mwagatanga kero kende bantu balia tali binde bakorane nebi so inare challenge ande ndo sabanya sanga kwigora kero monto bongo amanyenga tigoliria product takoliria mangana yogo chaka tigoliria mo end product ilinganeli so those are the two main challenges we face because amangana yogo anda mumuntu gosene ndagera tagete we are ndolin tuliko takandagera igoto gutaganga ndika tokare sema yeito twakora tagenda na ndi jisto kumbe nanjiri chingi yako nyakiro muntu aragire kuruboye saa 8 saa 10 twabange mikakati twakora twena kuchinga chito ere buya kigima mwabere mokonyora ogusiro kurwase chikanisa ane mono matenga abantu orgongurwa gusindo manyirenga abantu abange nabege nwanko yanda barasika twanyoro gusiro kura chikanisa nabiga bagambi abantu bagudosira mono chikanisa gudosira chire buya sana because mnabona aba pastor baito onano bale members abasa baito bechikanisa chito mono muna nambe nyingine ya PH bagudosira buya na hande bagocha bya namasikani ya manene na hande baetegente kengatiga kegendere egerege siri bochinga se egwodi yeito igorende kurwase ekanisa ronto bwati problem supporting yetu ete lakini bona sto bwate problem muna wono asichi office chibono chinene muna wono totebe office to muna wono yo mugabana twatemira kora appointment egere aranga kinki wango kyakobeke kiombeke so tatie kiombe kebe stable kechake omate bona ndu twachakire kugoka
muna ndo twale some members kurunya check ward turojiwa ngona basoka tulijisiko ndubwate members kuruboke tauri ward so we feel onyendi yali konyarekana omugaba no ito Simbarati na bale go chaime amanya na ki what aim yito nereriye ekera le mi yito nereriye nera tu advice asa kunyara ko support yakole gendoki atu support omongi na doli sabure ando mongi no koreka no omoke omanyete igoro yejisemi tuajiro bisi atu akole appointment severally in fact toko na kusabanga sare gwanja mukune one day atoiwe turekara sona na mesa kusaiga tomate yabinga ngito gukora segward negete ko mali tokora na butokora seliga cia baraisi asebali magana yejisemi na butokora seliga cia baraisi onango muna bono akero tokonyora muna bono ndubwate kesi kirewe kireke besana ndubwata abana bali bo besana bono this time in fact umwana utabwati bosi na magega tutagete ko banga manganaye muna bono mwana muno yu nyeni twabwate close contact na mo women lab nyeni twabwate close contact no mugabana abudore ko motenga iga bona so tata ko konya bono ochinkumaniga because tibese chibago chabata sera at the end of the day chibati minute bese chibago chabata tenga roberera ini bata 500 ene buse baise ko tokonya na bantu munaba iga no barato bekere piras chama mjire chingiya na ntunyara ko to appreciate igolende we appeal to them as readers na inde bagusi na ande ntubu ati poundali ntuna tonyana ya montondo ole ngumbu montondo ole Kenya ga bwato ko kanio kuya na botoko motebinga support ye kiombe ka sokonyara ntu aligere to karange kiombe ko take yandere biya igase tu ajite tu akarto mwana ojite Kisii University na gotebia ntu ajotenga tu soete problem yo gotanyara sto gwikaranza tukateba ni bono what we do we look away tikatuligichie macheto tikatuligie birogo bieito akarto ko genda so mundo itore ise yatonga tole etubate into bitokora gento giye togotumia so toise konyora na chie mejina na kombo abantu ngo jabara baya toise konyora aba members ba were wishers ba chiri kero mundo to ebiro ngo jabere bya kombo yale tenika mwase kiombe ekiombe ya jenje bese yekoro ya chenjiwa yakonyo mwanafunzi asamana na gote yerendi amana endagera koragera kero kino sineji basi chama temchia keire we support so omwana siasa igago support once lakini agache mirere bana okay ere buja kigima ase ekiombe kekeno kwa tebanga nigo muganeti ogosi ngakyoro ngayokero chiko cha samatukale bosio ekiombe ko gesto kero cha samatukale mutwe itangani igoto bwato kwegena ngene bengi tarositi ya mutu especially asa bana baito bana tuasomiri na ando manyete bono ngo chaka tolika na graduation ene bengi tuarosiri ya banta basomu na mbaibere ekiombe ke mutu ase kogenda na sanene because munage kuna kogenda iga kuna konyara kere members ngonyo gocha konyora kia kore kia bere bengi because already we have an ento wati account whatever we correct the we correct we deposit we believe ngo mutu gane bengi tolgereti ko twara ekolika bantu bekwodi yito ba kolegasi bali omusara na bana baitu ekero bakole kuru school na bagocha bali koro bakole gasi ekerenga kere ekia kigima anamono asukuru chinga ucha sama tuko abosio mobe moko gendra tumanyango matenga abantu barolanya lenga bali kitiko so ekiombe kekeno kolende babwata chitangutangunga twabe tugwa mangana mange igoro yebyombe anamono konyoranga ebyombe ebinde mbibwati oboteneneli obuya gwechibesa na kin moko ne kinga obwene no bwasi okumboro anemono asa mangana yalengete chibesa ayo aletira mangana abosaletira okongu asensate yakenya litangani chibesa chito ntuto begete management irendonge muna njomo chama njidi ndikora besa egento jengora ne list ne samuna ya sangelo yeli to komuna abantu bachi chabaleta chibesa chiagende bengi ne bengi ndo begete chiminete yo chinkong toliko gwidi tro anye to bwati minute kurwase committee ne etrine ne general igo kendi yo se karto kana kora transaction we can discuss at the general level. Ema go just a committee, ema ko ruwa sevengi chuko kurusichibesa. Na ende ase kiombe to kaliante netenje. Ase ngenyo na generalizo yo mujumbo manyete kambe gato bizinje no montoye. Ninta kete kwenshu anguborai wa beirubuya. Na ande kwetera muno mujumba ambegete na bombegeta abantamo. Trochingo chale ba mwake che kwanya muna bana igabwate kibindi ya kabere.
ine sengenju ya good leadership ndene tabanta abyase kwodi yito yagara babe ka trust in me na bate this time nantu akero mujumbe na inde ba muhakira igonto gochaka gosalia kiombe na bantu tubuga torro unabona mutulesa roito omo secretary yito committee to mo vice chairman ito no mwalimu omo hadi teacher we primary ntubuga technical advisor or as a committee or retire cross office ya DC. We have so many experienced people as a committee. We have a pastor no as a committee babere. So ulinzi yeito na bere bia, and that's why to manage go job waro to ko jetoramo. Ono. Ere buya kigima aha abantu barora nyolenga bale asichinsemo au imiaro gongo rwagusi baenda tegwetira amakungu buna yakwate yabanga mu gwetira anemono konyoranga nigo barase ekerengo gyanse kyobugima kolendenga mbalige gosuka obuyamboro byo borabe ko basemi igoro yobuya bugochaka ebyombe nabo igoso asebyombe litangani igona ambe ko teyo antu baitu bagusiga asa abantu bali barenga na abantu bali beke kwango gyense diga bali anja litangani bali bali ke kwango gyense diga bali anja na ende bali yenjira bago chamo para abamo muna abantu bali batali konyara because yo muntu kunyara to kunyara komoreta kuruguracha ko banzase mole inu moko bamo nando mate unity's power mogo chaka muna abantu mojaire mambyo no mocho konyara ngamwabeire. So iko nalego tebanga abantu abaise konyango kwabekira abantu be family yamo mwabere gentekemo mwachakire ko discuss na mo focus it mo litangani moko li moratwara mirobeli emiya ekero moso anone kiombeme yatukanga mu disciplined anyo to discipline itangani magaso kiombe boko na nejita bijiri kwa bwate iko konyanga kiombe kitoko bera o matukabere na majiko yebyombe na roro unoko ndo okora go spingi iko konyaba go seli. So we katole discipline to so asebyombe ime nebyombe nabiko gara abana basoma by the way munabona abana bane inje nebegete sebyombe nale kubeka shares kubeka share ya 700 yeli bwe yemo kwanyora tendekero mwana asali we visi abangwana nabo no neli bwa 40 neli bwa 50 na akano mwana osoma my boys bono oyo mwako kana gasoa oyo no mwako kana ale mega ichatonero goro na ende no yoni galega masinde muliro mwako batagasoa ejine chinguru narangereti abantu bagacha na inje baga support ba support yo manyete that's why na jembo ate spirit yengi yanga akanta te plant ya sikero yo moito because abantu bakolera maya tokonyora gentura bae tali yangora bagorere yo ko make sure nga bakolera ganto na barabugo kako babeke kewango na baroma bago chakorora igore ende tiga abantu barangirani na ende baba baene baba engaki yabona amalimo taiyo akira abantu baramo barakore binte binene biwetamagana ya malimo igo unity's power na ande gento ngeli kira abenge nyarikana akira abantu batasaiti ko gekora pora abantu batigamagana gosping na reko takole bintu madina nda bangina na bago tanga korosia na bago tanga kosalia so batware technical team erendonge na bakonyanga bachokira abantu bintu kiagendereire usio nyeto gotwara semi nonye umongi nonye mwana tasometi banekerero takoirwa rakiri mwana gasomete biega nga mwana akalasegete abantu no baroberere ni goja mwanga mamini mbwate sabali chonje sigaki mbali okorire bono njeri baekoranga tubati yangora be gochi asekerero so lende ya bill asa abantu baito nje basani bane bono iga ngitimba musani oleke wango keigoro of course nga koranda office yo mujumbe nje basani bane na hando je nonya se itora 10 ID na banda aba bakorekana bale biwango byenze na hani na bongo na ikana na ndi ko mwa jiko ni katwa gamba mpaka twa na so ogweke yoku na kuwa to konyiri to kuna kusuka ere buyakigima asense mwene kwa bukonera engana ere yengenjukigima mbaro konyoranga babo chake kiombe batabwati machiko ndaito kwanira obuya gokorosia machiko litangani motaracha kikiombeke yani liri motaracha ko chaka kubeka chibesa ne monekero moja kwana na chibesa na moja kama na wate abachinkwa na litangani kineno limojo chaka mangane chibesa obuyambo bibi gutwara machiko obuya bwo gutwara machiko amachiko narako baenjira machiko narako baterenjira unaona once mwa familia machiko ngo batebyale nga kimogo cha na committee representation ya committee na kiakorekana mbara bya bago chikote na jibya sa sevengi
amachika kurajibe sa saving na riaya amachika kurahe kiombe characters chia members ngoro mo member mato mo na bago jala chesterero mambita abo oino mo member bwe kiombe ekera bona machiko na raya muhimu sana na ra kongosa ekiombe kende yosi machiko na ra kongosa Kenya okonyoranga ngujikwana lisiko yali jiko wasomera nga yaya bungo etani ole lijiko lito liko state iga muna wana ndo bwate welfare ya matanga ndo bwate welfare ya matanga inje bono muna mumanyi iko to bwate welfare ngani gego dir na my nuclear family for example bono my father in law sirire kiombe ngiri korra kuchiabo iko korra nuclear family oyo ranje kongiranga my father in law naga sirite ine oyungo murukanga negwera wisha tali kiombe ine gwera wisha yaringe so akera majikaro nararagera otaje pare ndonge agera gende kigandare gwatebire nga mwabere mugusira abana mwabere muko ene kinga babere osko cha sekerengo kende abana mbalora nyolenga imambia bono otegerete balas university au mbose mikyo rabego kuba anmono aso kwebeka byana ko ene kinga no nyanga baendete gosoma miwa nawe buli babo gusirwa chinjira au babere ukirani chisemi bune bwendete ekina te ya bana baitoli bali school tali rasma bana ba central litangani ndate kora basaba ngamba shirikia samangana ya maandamano ekine ngana ya nene ya mabera manene ngo basaba ngaki ujumi na bamune rabe being a student mo basaba mbaba shirikia samandamano intwe emu ye toto batumite school bara soma ekero basomire bachire bindu na baucha kora bindebi ekena ariko jakobasa base school muna wana bakubali school tinga bakoromoki inje mbwata ko semelinga once umwana aitire form 4 na ndarade university litukelimo inje ngomanyango mwana ibono obeire tachiri so utaka wafu idia mangana to nyanga kwa grade kia 11 attend class kisa chance kabo muntu le discipline timwao na ende kole none mwana kana none school yani nto ini karjinga bana ngabono kero kene ngomo murobe iro monene osenyeruka yabire ngabono tigeri ngabona tigeriyo somo subati nyome gukwane ngani abana mbaro babu atomo komwa singenjo niga ikiro mwako kabira kini naka motebinga ndire lyo cha kondetera bose omuntu namora kali school ekibona kitoko discourage mono asenyenjo muno akora muno mwana uri akora to muntu bono ebirengera byegise mono byabekekanire omwana wabairo moibori at the same time wale parent igo we encourage kose we discourage amangana yoko nyuma akero mwana agendete amasomo tigo moibori adiri no mwana akore level ya masomo akera akore bona mana koreta na ndo saba bana bali ali asebale baibori mbayo bantu bamwe bati bayoro mbachi usisa na mangana ya madawa ya kulevya mnaona bakonyara marwaya chinya solechi kupeli so we encourage abana ngonye ndi mwale wanja bali barasi school wao within a secondary ya Kenya tiga abana baba mono bamenye asamangana ye kanisa yani umate kanisa ne bwate teaching sigete chiko garo monto radio bogima goro buya ige ne advice yane na hande no na bana nyarko manyete ne bagwa ko school ana bote ko bote banga abira nyarkano mwana yubato musani lakini hata kitako agraduate yabekirwe ko bielia aira ne back to nkaso basarwete omomuro libono mutaketacho na no na baibuli abarabe fariud na no momuro ekara rusio mwana oyo nkamwire ali akumanga mwana ona aringe na baibuli matekera ko murusulie sukuru akumwire momuro tali kujikosika baibuli bali igako barro bosa ekende ekera ko barusu akero wakurusio mwana asomo ibuli mwibuli obwesunywere sana asomire mwana oyo bono no kugambekera bako amana bo mwibuli bona abwate bawa yogote umuronge gendo tagetonge negento kenga naiga nabo konyanga nabo koigo lakini amurusulie sukuru aranyaroko kwa ngomeli yabo manyi asiringeli 5 anda mana mwibuli bwirure mate tokosomia bana aba tobugato ebirengeli bya mutunga mambia cha kokonya so lende kwikabebe keboronge na barwengenjo muneywe egerto nyolenga abana baito batokonyire na lira kana mana liringo mwibuli neru tasokosomia mwana no nkiro kwanera igoro yokubwaterana egati ya baibuli nabo igo aborokia asuki nchikuru chito chaguzie kengenjo to amatukama yato konga chikuru chinde kungusana nanko ambakoro koba kora egati ya baibuli na borokia bechikuru asa chikuru chito chinyinge igonta te balitanga ninga omwibuli obege to mwana abo nasari ke class kligese twateba
Litangani mwiburi tigara gambo mwalimu buya. Omwiburi tigara gambo mwalimu buya. Na ndo mwiburi tigato gisukuru. Ya naranya togi bosego ne toka ngateri standard. Asenye tonyi no mwana agasoma. Tigamo moyo ngisukuru nengi yere. Aba iburi abango manyete. Abago chikwanya ngabagambira abana bo basa abalimu. Yani bosubwa abana bosubwa bwabo bagamba bali maminja. Kwanya ngana nekero mwalimu asome class ime. Mwana tari gusika mwalimu yo amuroje ngana muntu bosa. Egento kende abalimu barakonya baguru ase ekenyoro. Baguru ekenyoro bagasoma skuru ere gwitini sobo. Aba iboli mbatagete bakirite amasikana barabo. Baba kwana byasa abana babo. Nonekera ko mutume agatuma mwana yento jimwa mu mwalimu oria. Akamutenga genda mwa madam. Osegenda mwa teacher. Osegenda mwa mwalimu fulani. Ole yani enjira ya masikani. Nono omato na bako ibwe kenyoro asinye tomata masikani mbage skuru bintu akonyora bire bironge. No ina abalimu. Muna ono mwalimu omanene. Nabakonyo mwalimu omanno mata atigirite skuru atigirito mo chairman we skuru. Mo chairman we skuru akorani skuru munata gete. Na binte bire rombiyo. O mwalimu tigara ni skuru according mune ministry amajiko ye guideline ye ministry agateba. Onyo mwana tabwati onyo mwana tarakora school fees. Tiga kesi mdirect aso mwiboli. Amotei ABCD balance ya onigerega. Na ende no ana matusi abalimu abaita abagosoma na abana. Mbako rama abana. Ntobwata abana bali biwango. Ntobwata abana barabale mafu. Ntobwata abana abaise bakonywa maru. Ntobwata abana batabwati abaise batanywa metubangi naba. Omwana mtakora mu mwana ngonganyoko. Osonga iso okona konywa maru boire. Yana baraba prae erugengi ya ekonikare cyumwana. Naenda abalimu bakora abana basani. Inaliringana linena sana. Wansi matokora to mwana musani nonekera ko maleke bisa sare bako manyanga nerore bobe. Lakini ekero kuna kumwamera kerengaki umwana agocho twale negative attitude no mwalimu kwanyora subject ili mwalimu ako eli mwalimu oli basinya neramo umwonerete akonyanga akanyakora bwali ekero chiko ka form 3 kwanyanga mwalimu yako nyo drop nano mwalimu lengo muhimu kwanyoro chira okorero mwalimu otali marketable mo na muno oria atigete. Ere buya kegima asinge chono chinge biro ningo biyante kumnyoka kegima ta to bwatoke engana yabo yo mweli go chasumuriria Ondizi TV ase emambi yabono. Egento na te yabantu baito mono igonde bo basi singe no ngurwa na inde mono ase godi ya ba central. Igonde to kwana nga muntu nde bwensi ole within ba central. Amangana ya abana tali rasmu twaro mwana oleke wango tate kuchangirwa. Koso mwana oleke wango bono ole secondary. Injengo advice nga no moiboli abakonyanga moiboli nale abana bali nasali. Tareka kiwango mwana taraba kiwango kenene. Igago jacho inige kiombe kiyeito. Anya kora savings ese kiombe kiyeito. Na botoje tomo eroni anya rogole no ngombe. Ojakiro twale ngombe ago kama mabere. So okobera sebiombe ekobwate meaning gwetania yemo. Kero kende ori nareko te apa central ori barengere ngane gisemi to toligere chioka no toligere tsemi chioka toligere no na magima ya bantu ke antu baito apa central bamenyete ayos na botoko bwatrena mbaka tolengo bogima bwito bwabere biya na nde nale ko manyinga kero kende abantu bako manyange mechange ne ya bana omojango mano monteta chiri obwate nyombe kabiri na botoko mochangera takonyoro buto bibi ya mwagiro ko rwachire atakira be kero ko kontenweki naboko nyoreta jiri ya kure wikatoga ntomo changere ndeli tukuri ajikora tukuru mocheri so ogo changiro kore type chinyinge naboko nyoranga koranga nyangi yana yobogotu yeke gora nabongora ngari andonga njiko ja mo support ya ngore nyangi so tikato toba ama mune team tuagache godi to ya ba central lakini naende mono tete kote bange patron yetu ya ba central oyule maturity leader omosike moracha nero mwamsi to kurba centro nale gotange birangere biaye enusu ye birangere biaye tigaibeke pa centro ase kiombeke inere njira yoka turakore na inde eraseli buchinga pa centro ibone gotokeria marua gotokeria nyasore ekora abantu bakonyanga twensu ajeni eraini ndonge igokonyanga no bogambiri bwana boko baraisi Ora niko banyora nchire kera ba okonyora
oyo oragani gotonyora itangani namba yane yesimi ni aronaru asolira ta gotonyora namba yane ni 07 29 735 596 enere namba yane muno mo chairman we Kiombe na enderende korata gotonyora nyatubwati simi na ndo gocha direct back office yo mo MCA pa Central no bolia bakoli gasibo mo MCA na bako directing ngaki ngakurata nyore mbia mona suikira no moroberi wensa kimambia bono mbia mona sana ende tebali tukolio mwerio ndogo kwale nigochia sama tuko abosio mwancho morelia on Daisy TV niko twabeto gosanga nere Mr. Kefanya Mweya oyobeire gago sanga 90 amange anana mono igoro yechisemi nabo igobero kwanera igoro yekiombe babuate ase bakorwa ogosira gochia ase abanzo mwancho morelia TV aso kubwaterana nali orabe gokunyara wikirania ekerenga kelia origechi goikirania ase obogima bwao nyoranga no nyendi ko galia lige limo ndiko nyara kojia osekobeka endagera ebe ege kojia nabo igokolyeka nabantu amaiga kale atatu na engane korokinga okubwaterana no kwengenjo ase omwanchi muloneze tiboigo otembia mono ase kubwaterana inte kurwa asemambe yarenge entambe astwarenge nere Frida Kerubo ongali bagalia bene gosanga no mugeni oito abigali nyanchama nero bagakwenekinga chibichechi boigo na marioge abera wekera asenchera yobo ikera no wekera chinga kichinde na baganeirie uburelia obuya Daisy TV nabwo obwanso bomugusi Daisy TV, obwanso bwomugusi.